ХӀара кхайкхам Франци чохь болуш болчу нохчашка а, гӀалгӀашка а бу. ХӀара массарна а вай страховой система юкъахь болчарна хаар долуш кхайкхош ду хӀара вай. «Союз чеченцев Лазурного берега» аьлла йолуш название вай хийцина «Союз чеченцев Франции» аьлла. Иза цӀе хийцар Ӏалашо вай цӀийнан 13 шахьар чохь, вай Франци чуьра 13 ярташкахь и вай векалш бу. Уьш официально церан карахь кехат а хир долуш, цунах и бахьана долуш цӀе хийцина вай, хийца езна вай. Иштта, иншаллахӀ, хӀара вай ярташ вай дӀаюьйцур ю шуна. Оцу граница, Бельги граница тӀера хьа, кхуза Ницце кхаччалц вай 13 юрт ю: Лиль, Париж, Лион, Тулуз, Валенс, Каркассон, Альби, Ош, Ним, Дижон, Безье, Гренобль, Гаппи. Иштта кхин более подробная информация вай бухахь, иншаллахӀ, вай сайта чохь яздина хир ю шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.